Untuk meningkatkan kinerja DPRD Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, Badan Keahlian DPR memberikan masukan pada tata tertib daerah DPRD Majalengka agar DPRD Majalengka dapat menjalankan tugasnya dengan lebih maksimal. Ditemui usai menerima DPRD Kabupaten Majalengka, Kepala Badan Keahlian DPR Johnson Raja Guguk mengatakan, masukan yang diberikan oleh BKD kepada tatip DPRD sangat penting bagi penyesuaian tata tertib di daerah untuk mendukung kinerja DPRD yang lebih maksimal. Johnson menambahkan, dalam kesempatan tersebut, kedatangan DPRD Majalengka juga bertujuan untuk mendapatkan informasi terkait proses menjaring masukan dari mitra kerja saat rapat kerja di daerah. Tentunya, apalagi ini kan undang-undang, jadi peraturan tata tertib itu kalau memang kebutuhannya memerlukan perubahan sebagai bentuk penyesuaian, ya itu harus dilakukan. Selain itu memang ada hal yang juga mereka ingin mendapatkan berbagai pertimbangan atau pendapat, yaitu berkaitan dengan soal pasangan kerja komisi. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Majalengka, Dadan Dawisman mengatakan, kedatangan DPRD Majalengka untuk menemui Badan Keahlian DPR untuk melakukan konsultasi yang berkaitan dengan penyesuaian tata tertib daerah dengan peraturan Menteri Dalam Negeri. Kami ingin mengkonsultasikan berkaitan dengan adanya perubahan SOTK. Perubahan SOTK ini kan ada Permendagri 18 tahun 2016, sehingga kami di daerah harus menyesuaikan. Juga berkaitan dengan adanya urusan-urusan yang diambil alih atau diserah terimakan ke provinsi dan pusat. Zikri dan Teguh, TVR Parlemen melaporkan.